Lo otro que vas a encontrar es un sonido que es un sonido especial, que ese sonido lo que permite es que se acomoden tus dos hemisferios cerebrales, el derecho e izquierdo, que estén en consonancia. Entonces, date el tiempo, los 8 minutos que necesita tu cerebro para registrar la energía que necesita y para registrar el color que le viene bien en este momento.